Hey, what's good guys, how you doing? I'm Abraham and welcome back to Ongoing Polyglots. Remember, if you're new to the channel, please subscribe, hit the like button and the bell icon so you get notifications whenever I post a new video. Now I'm talking in Spanish. Acá abajo voy a dejar los links a mis redes sociales en las cuales subo contenido, tips de inglés todos los días y es totalmente gratis. Si te gustaría apoyar a este tu canal y el contenido de inglés que hago para ti, acá abajo te voy a dejar un link de donaciones al canal. So without further ado, let's hop into the video. Alright, in today's video I'm going to teach you guys how to speak faster and how to sound more like a native speaker, you know? So I got this phrase. For example, if you want to say you should have, make a contraction. Instead of saying you should have, say you should have. Yeah, if you want to sound more natural and more fluent, use this phrase, should have. And of course, it is the same with would have, woulda, could have, coulda. Give me, gimme. Let me, let me. Going to, gonna. Have got to, gotta. Want to, wanna. Out of, outa. About to, bouta. Now I'm talking in Spanish. Como pudiste notar, estas son contracciones que se suelen utilizar al oral. Es decir, al intentar, o bueno, al hablar, mejor dicho, más natural, más fluido y más rápido. Estas son contracciones que vas a escuchar en el día a día, no tanto en el escrito, ya que estas contracciones se hacen solamente al oral. Son muy comunes y utilizadas en el inglés del día a día, pero en un contexto relajado, informal, coloquial, nada de en contextos formales. Nunca en contextos de trabajo ni académicos, eso que quede claro. Thanks for watching this video, share with your friends. And remember, if you're new to the channel, please subscribe, hit the like button and the bell icon to get notifications whenever I post a new video. You got it? Hope it helps.